hola, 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 vamos a comenzar. Yo soy Marga y venimos a cantar. Cantar, bailar, danzar, crear, rimar, tocar. Hello, hello, friends, qué bien lo pasaré. ¿Recordáis las propuestas que os envié? Que la música puede ayudarte en tiempo de coronavirus. Y la última propuesta, en el último folio, era Atrévete a componer. Yo os ponía que teníais que poner en la barra de Google Chrome Music Lab. Pues voy a explicaros cómo funciona esto. Espero que hayáis tenido tiempo de meteros y experimentar con los sonidos. Venga, vamos allá. El laboratorio de los sonidos. Mirad, si yo pongo laboratorio de música, ¿veis? Ya me aparece ahí, de Google, si no os aparece a vosotros, ¿vale? Música de Google, ya me sale, ¿vale? Esto es lo que os puse yo, Chrome Music Lab, le clico encima y me aparecen todas estas aplicaciones, todos estos juegos, ¿no? Tenemos muchos laboratorios donde experimentar con los sonidos. Cada cuadradito es un laboratorio con el que puedes hacer diferentes cosas, ¿vale? Yo os voy a explicar este de aquí, este que tiene dibujitos. Le pongo encima, veis que pone Kandinsky porque está basado en Kandinsky, que es un pintor abstracto que relacionaba las pinturas con el sonido y la emoción. Entonces, para él todos los cuadros, todas las pinturas tienen música. Mirad, podemos dibujar con el dedo y podemos hacer diferentes figuras geométricas. Podemos hacer círculos. Y nos sale una nota, ¿no?, correspondiente a la voz. Si lo hago más abajo, sale más grave. Y si lo hago más arriba, más agudo. Grave, agudo. Si yo quiero deshacer el último dibujo, le doy a esta flechita que tiene aquí en forma de círculo y me deshace el último dibujo que he hecho. Le vuelvo a dar, ¿vale? También podemos hacer triángulos. En este caso corresponde con un acompañamiento de caja con percusión. Uy, este, ¿ves? No me ha salido bien. Deshago. ¿Ves? Platos. Eso es una nota. ¿Veis? También puedo hacer líneas. Grave. ¿Veis? Si le doy a reproducir, al play, que es este triangulito de aquí del medio, puedo seguir dibujando. Le doy al stop, a las dos rayitas. Como veis, solo puedo hacer 15 formas, ¿vale? Si sigo haciendo, me va eliminando las primeras que voy poniendo. Otra cosa es que aquí al ladito, a la izquierda del play, tengo aquí un círculo con dos colorcitos. Si le doy encima con el dedo, me aparecen otros dos. Fijaros lo que ocurre cuando yo cambio el color. Son otros sonidos. Mirad, voy a darle al play. Si le doy al otro, otros sonidos diferentes. Podemos hacer dibujos y experimentar a ver a cómo suenan, ¿vale? ¿Veis? Es muy divertido y bueno, pues trabajo la creatividad, la pintura y experimento con los sonidos. Voy a ver cómo suena el coronavirus, a ver si me sale. A ver qué tal, cómo suena este coronavirus.
¿Veis que es muy divertido? A ver, puedo hacer cualquier tipo de dibujo. Y puedo ir jugando. También puedo escribir letras. Os echo de menos. A ver cómo suena os echo de menos. Vale, pues os voy a hacer 3 propuestas. La primera sería experimenta, haz dibujos, mira cómo suena, escucha, ¿vale? Una segunda sería, ¿qué día hace hoy? Un día, por ejemplo, hoy hace un día un poquito triste, está nublado. Una segunda propuesta sería, ¿cómo suena tu nombre? A ver cómo suena el mío. Yo me llamo... A ver. ¿Veis? Y puedo hacer cualquier decoración a mi nombre. Puedes hacer diferentes letras. A ver cómo suena tu nombre. Sería la segunda propuesta. Y la última propuesta sería ¿cómo te sientes? Consiste en que un día cierres los ojos, respires 2 veces profundamente y pienses en cómo te sientes todos estos días que estamos en casa y que hagas un dibujo sobre cómo te sientes. Puede ser un dibujo abstracto, simplemente pongas líneas, líneas rectas, curvas, triángulos, círculos, o que te dibujes cómo estás. Si estás triste, o estás contento. Pues ya sabes, coge el móvil, tu dedo y a dibujar.